שפעטער לאזט מען שוין רעדן. דברים העומדים על הפרק. אביסל פארציילן פארן ציבור חסדי השם אשר גבר עלינו. ניין, איך האב נישט געוויסט. כאטשיג איך האב שוין מערערע מאל מעורר געווען, איך האב געזאגט אז ס'איז געוואלדיגע גרויסע פראבלעמען. איך זאג ווען מ'וואלט ווען געוויסט ווי ערנסט עס איז וואלט מען גוזר תענית געווען. א מצב איז געווען דא אין ניו יארק בנוגע חינוך הבנים, דער אייבערשטער האט אונז געטון א גרויסע גרויסע חסדים פסח אויף די נאכט, עזב ניסים ופלאות בלילה, דער אייבערשטער האט אונז מציל געווען מכאובי נפשינו אשר קמו עלינו בסתר ובגלוי, מיט מסירות ומלשינות ביי די שרי המדינה. די כוונה איז, איך רעד יעצט ליידער פון אזא שנה ופרשניקעס, ממרום להכעיס, זיי האבן געוואלט אפשפארן אלע תלמוד תורה'ס אין גאנץ סטעיט אוו ניו יארק, ס'האט נישט געהאלטן ביי ווייט פון דעם. שוין אפאר יאר וואס ס'ציט זיך דאס ענין. זיי גייען פון מיניסטער צו מיניסטער, ס'האט קודם אנגעהויבן דא אין די שטאט ניו יארק, פון איינעם צום צווייטן מיט א טענה, דאס געזעץ אין ניו יארק סטעיט איז קלאר, אלע וואס עס הייסט אלע סקולס, אפילו די רעליגיעזע סקולס, די פראפער סקולס, דארף מען לערנען אלע לימודים וואס מען לערנט אין פאבליק סקול. דאס געזעץ איז קלאר, דו קענסט האבן א פרייוועט סקול, אבער די סדר הלימודים מוז זיין דאס וואס מען לערנט אין פאבליק סקול. און איך פארשטייט ווען איך זאג לימודים וואס מען לערנט אין פאבליק סקול, מען וויל נישט קלערן און טראכטן וואס דאס מיינט. בלי יוצא מן הכלל, דאס איז דאס געזעץ. זיבעציג יאר ברוך השם ווען אן די ס'איז נתחדש געווארן דא אין אמעריקע לאמיר עס אזוי אנרופן, געקומען די גרויסע צדיקים, צדיקים הקדושים אשר בארץ המה, און זיי האבן מייסד געווען תלמוד תורה'ס ברחבי מדינת ניו יארק, אין שטאט ניו יארק, אפילו אויסער אויסער ניו יארק. היינט צו טאג איז דא העכער 200,000 תלמידים וואס לערנען תלמוד תורה אין ניו יארק, כן ירבו בלי עין הרע. מען זאל צאמרעכענען די מספר התלמידים וואס האבן שוין געלערנט אזוי און זענען דורכגעגאנגען די אין די משך פון די יארן אין די תלמוד תורה'ס, פארשטייט יעדער איינער עס וועט זיין א שיינע פאר הונדערט טויזנט קינדער וואס האבן געהאט באקומען א חינוך דא, חינוך הבנים והבנות, ס'איז לתפארת. איך מיין יעצט נישט ארויסברענגען לגבי שמירת התורה והמצוות, איך מיין ארויסצוברענגען די חלק אנושי און מענטשליכקייט, ווי עס מען רופט אויף ענגליש ציוויל, אין ציווילן לעבן. מען האט מחנך געווען קינדער, און די קינדער זענען געווארן בחורים, פון די בחורים זענען געווארן יונגעלייט, מען האט חתונה געהאט, מען איז געווארן א בעל אחריות, דער אייבערשטער האט געהאלפן, מען איז געהאלפן געווארן מיט קינדער, איז מען געווארן נאך א גרעסערע בעל אחריות, א בעל אחריות אויף זיך. ער האט שוין א ווייב, ער האט קינדער, און מען האט מדריך געווען די שטוב און זיינע קינדער אויף ישרות, אויף מענטשליכקייט. איך רעד יעצט בין אדם לחבירו, אין די אלע משפחות, לאלפים ולרבבות, מען האט נישט געטראכט, ברוך השם, לויט דעם הייליגן באשעפער. אין די אלע יארן, ס'איז נישטא קיין רוצחים, ס'איז נישטא קיין רויבערס, ס'איז נישטא קיין גנבים, ס'איז נישטא קיין שלעגערס, די זיך איינברעכן אין הייזער, גנב'ענען קארס, איך דארף זאגן וואס ארבעט אין אמעריקע. דראג עדיקטס און אלע מלבישים פון כל מיני פארברעכערס וואס איז נאר פארהאנען אין די גויאישע גאס. יעדע איינציגע משפחה א ברכה צו מאכן. אוודאי ס'איז דא וואס האבן מצליח געווען, שטארק מצליח געווען, זיי זענען געווארן גרויסע סוחרים, אין אלע מין אין אלע מיני מסחרים דא וואס איז נאר שייך, ס'איז דא ברוך השם גרויסע געווארן גרויסע עשירים, און זיי האבן געוואלדיגע גרויסע פאבריקן גרויסע גרויסע געשעפטן מיט הונדערטער הונדערטער ארבעטערס, גרויסע גרויס אויפן גרויסן אופן לויט דעם הייליגן באשעפער אין אלע מקצועות המסחר. זיי האבן נישט געהאט קיין בילדונג, נישט קיין קאלעדזש דעגרי, נישט אמאל א היי סקול דעגרי, זיי האבן געלערנט אין געהעריג אין די תלמוד תורה. די טויזענטער משפחות וואס זענען נהנה מיגיע כפם, ארבעטן עבודה קשה יעדן טאג יום יום אהיימצוברענגען פרנסה פאר די משפחה. און אוודאי איז אויך דא אזאלכע וואס האבן נישט, זיי האבן נעבעך נישט מצליח געווען און זענען ארעמע לייט, ארעמע פון ארעמע משפחות. אבער אם כזה דאס ארעמקייט געבט זיי נישט קיין תירוץ צו ווערן חלילה פארברעכערס, באנדיטן, רויבערס. מען פירט שווער און שווער דעם טאג טעגליכן לעבן מיט אן אחריות, אחריות פאר זיך, אחריות פאר זיין ווייב, און אחריות פאר זיינע קינדער, מחנך זיי אויף מידות טובות וישרות, קלענער אין מענטשליכקייט. מען קען דאס מברר זיין ביי די פאליציי אין אלע אידישע שכונות. די יוצא וואס זענען ארויסגעגאנגען פון די בתי חינוך פון די תלמוד תורה'ס העט מען זען די אמיתת הדברים ווי מען פירט זיך ערליך. מיט אמת, מיט מידות, מענטשליך, כמעט נישטא קיין פארברעכערס, לא נמצא בהם. ווי איך בין דאס הגם מען נישט מען האט נישט אויסשטודירט די לימודי חול, אפילו דאס וואס איז חייב בחוקי המדינה. לצערינו איר באשטיידן איז דא מוסרים די וואס האבן אליינס אין די יוגנט געלערנט אין איינע פון די בתי חינוך, זיי אליינס זענען געגאנגען ווי זיי זענען געגאנגען און זענען אנגעקומען ווי זיי זענען אנגעקומען, קיינער פון זיי האט נישט מצליח געווען אין קיין שום זאך נישט, זענען נאר אנגעפרעסן מיט כעס און מיט שנאה אויף זייער משפחה און אויף די גאנצע וועלט, און זיי גייען במלשינות אויף די בתי החינוך אז מען האט זיי נישט געהעריג מחנך געווען מיט לימודי חול. נישט. כל צרכם, און זיי גייען מיט א נעבעכדיג פנים צו די שרי המלוכה, אז זיי זענען אומגליקליך. פארוואס זענען זיי אומגליקליך? ווייל מ'האט זיי נישט געלערנט גענוג ענגליש, מ'האט נישט געלערנט גענוג לימודי חול, און זיי האבן נישט קיין גענוג בילדונג, און דאס איז זייער צרה. און זיי אויף איינמאל זענען זיי געווארן די דורשי הטובה פון אלע אנדערע יונגע נפשות, און זיי ווילן, און זיי רעדן איין פאר די מדינה, פארן שרי המדינה, אז אלע זענען אומגליקליך אזוי ווי זיי, און זיי ווילן העלפן און מציל זיין די אומגליקליכע נעבעך, אומגליקליכע קינדער, און ממילא זיי פאדערן אויף אז די מדינה, די ממשלה, מוז קומען צו לייגן א האנט און ראטעווען די אידיש, די אלע קינדערלעך נעבעך וואס זיי זיי זענען זעען נעבעך אויס. זיי גייען ארום מיט שקרים וכזבים אויף די בתי החינוך, כאילו דא קומט ארויס אנשים פראים, טאליבאנען, פאראזיטן, אוממענטשן, ממילא איז א חוב אויף די שרי הממשלה אפצוראטעווען די אומגליקליכע מענטשן. ליידער האבן זיי געטראפן א אוזן קשבת ביי די שרי הממשלה, אז זיי קומען זאגן זיי זענען די עדות, זיי ברענגען זיי ברענגען מיט זייער זייער חסידות, זיי זענען די עדות, און זיי לייגן אראפ אויף א שרעקליכן אופן וויאזוי ס'זעט אויס ביי אונז. דא א פלא'דיג ווארט פון פעטער זכרונו לברכה, ער האט געזאגט וארא תשי"ג, א לאנגע זמן צוריק, האט ער געזאגט אזוי, רשעי עמינו טוען פעולות, פעולות שונות, מזיק צו זיין חינוך הבנים, כדי מען זאל זיי קענען מגדל זיין צו כפירה און צו מינות, און שעדיגן דעם חינוך אויף פארשידענע וועגן און פארדארבענע וועגן, און מפסיד זיין חיותן של ישראל, דאס חיות פון כלל ישראל, וואס דאס איז תינוקות של בית רבן, דאס איז די עתיד פון כלל ישראל. זאגט ער ס'איז א חוב צו בעטן דעם הייליגן באשעפער לא ירעו ולא ישחיתו בכל הר קדשי, עד כאן דבריו הקדושים, תשי"ג, רוח הקודש הופיע בבית מדרשו אז עס וועט זיין דא אמאל א זמן וואס רשעי עמינו ממומרים להכעיס. ער טוט יעדע פעולה, נישט צוריקהאלטן פון גארנישט, צו שעדיגן דעם חינוך הכשר והטהור, השם ירחם. די לעצטע פאר יאר וואס די נחקרים גייען ארום און זיי רודפ'ן די שרי הממשלה טאג און נאכט, פארוואס זיי טוען גארנישט? פארוואס זענען מעלים עין פון אונזער חינוך? די אמת, די אלע שרי המדינה ווילן נישט שלעכטס טון פאר כלל ישראל בשום אופן. זיי פרובירן און פרובירט מסביר צו זיין, מ'וועט שטעלן א קאמיטעי, און מ'וועט נאכגיין, און מ'וועט נאכפארשן, און מ'וועט קוקן, און מ'וועט זען, און מ'וועט הערן. און ס'דויערט. אה, מ'דארף מאכן, מ'דארף הערן, מ'וועט שוין רעדן, און מ'וועט פרעגן. זיי לאזן נישט נאך. גייט דורך נאך א חודש און נאך א חודש, און ס'איז שוין נאך א יאר, און ווי זיי גייען לויפט מען זיי נאך, עפנטליך. און זיי שרייען, וואס טוט זיך? שוין אדורך א יאר, שוין אדורך צוויי יאר, וואס האסטו געטאן? עצה ברבים, און זיי זענען די ליבעראלע מענטשן וואס זיי דארפן כלומרשט אהערשטעלן לטובת, מ'שעמט אזוי ברבים, זיי מאכן אזא מורא'דיגע פרעשור. די געזעץ אין אמעריקע איז יעדע יחיד קען איינקלאגן די מדינה אז די מדינה פירט נישט אויס איר פליכט אויף יעדן אופן. זיי האבן איינגעגעבן פאר אלע שרי המדינה אז מען גייט זיי אנקלאגן. ווייל זיי טוען נישט זייער תפקיד און זיי לאזן צו אונזער חינוך. און דאס דאס איז דאס איז שוין עושה רושם. מ'האט געגאנגען די יארן פאר מעיאר דא אין שטאט ניו יארק. שוין צוויי יאר גייט דאס גייט עס אן אזוי, אפשר נאך מער. געגאנגען מיט א דרגה העכער, זענען אוועקגעגאנגען קיין אלבעני, ס'איז די הויפט שטאט פון סטעיט אוו ניו יארק, דאס נעמט שוין אריין מאנסי, קרית יואל, סקווער, ס'נעמט שוין אריין נאך נאך מקומות, נאך אידישע ישובים. און איינגעגעבן פאר די סטעיט דעפארטמענט אוו עדיוקעישאן די אלע מסירות, און זיך פארגעשטעלט זיי זענען די לעבעדיגע קרבנות, די לעבעדיגע עדות, די לעבעדיגע קרבנות. זיי האבן געטראפן א אוזן קשבת. די בער וואס איז געשלאפן די גאנצע צייט איז אויפגעשטאנען נאכדעם ווי מען האט זיך געהאלטן איין וועקן און וועקן מוזט עפעס טון, איז אויפגעשטאנען פון שלאף. ס'ליגט ס'ליגט אויף זיי א פליכט לויטן געזעץ צו פארסירן די חוקי המדינה. זיי האבן געמאכט א סדר א סדר הלימוד פאר די תלמוד תורה. ס'איז גרייט. זיי ארבעטן אויף א סדר וויאזוי מען זאל עס פארסירן, וויאזוי מען זאל צווינגען די תלמוד תורה'ס, וויאזוי מען זאל באשטראפן די תלמוד תורה'ס וואס וועלן נישט גיין אין שפאן. און זיי אליינס וועלן קומען אכטונג געבן אז מען זאל לערנען די סדר לימודים אין תלמוד תורה. דאס איז נישט קיין דמיונות, דאס איז א פאקט, א מציאות. ס'איז פשוט א גזירת שמד פאר הונדערט טויזענט, פאר 200,000 קינדער אין סטעיט אוו ניו יארק. דאס איז דאס איז די מצב. ווי איך האב געזאגט פריער, ווען מען וואלט געוואוסט די מצב, וואלט מען גוזר תענית געווען. ווי ערנסט ס'איז. מען האט נישט געוואלט, מען האט נישט געוואלט גלייבן. אדער די עסקנים ווייסן שוין חדשים און חדשים די ערנסטקייט פון די מצב. מען האט נישט געוואוסט א רפואה פאר די מצב, וואס טוט מען? יא ס'איז דא א וועג מען זאל משנה זיין דעם געזעץ, הייסט מאכן א נייע געזעץ וואס איז מתקן א תיקון אויף יענעם געזעץ. און וויאזוי מאכט מען אזאנס? דארף מען איינגעבן ס'איז דא די אסעמבלי און ס'איז דא די סענאט, אזא מין זאך דארף דורכגיין מיט רוב דעם אסעמבלי. דארף דורכגיין דעם סענאט און אונטערגעשריבן ווערן דורכן גאווערנער. אזוי ווערט א געזעץ. א שינוי אין געזעץ גייט אויך אזוי, ווערט עס פארגעברענגט פאר א קאמיטעי, און דארט די קאמיטעי באשטעטיגט גייט עס צו די פולע סענאט און פולע אסעמבלי. אזוי איז די סדר אין אמעריקע. די אנפירערס פון די קאמיטעי זענען אזאלעכע, כ'רעד יעצט אין אסעמבלי, זענען אזאלעכע מענטשן, די אסעמבלי איז ביי די דעמאקראטן, און די סענאט איז ביי די רעפאבליקאנער. די דעמאקראטן זענען די ליבעראלע, און די ליבעראלע אויפפאסונג איז אז מ'זאל די אלע לימודים לערנען. דאס איז די ליבעראלע אויפפאסונג. אז מ'זאל פארברענגען א געזעץ זאל דורכגיין די קאמיטעי, די אלע האבן געזאגט ווער ס'קען ווער ס'זיצט דארט ביים שיסן, דאס וועט נישט אנקומען, נישט ס'וועט נישט אדורכגיין, מ'וועט עס לאזן ליגן דארט אויפן טיש ביז אייביג. די ליבעראלע וועלן עס קיינמאל נישט צולאזן א שינוי אין די ענין. א גרויסע צרה. אין סענאט האט מען נאך געקענט האבן א אוזן קשבת. נישט אין אסעמבלי. כ'רעד דאך. ס'איז נישט שייך צו רעדן פאליטיק אין בית מדרש, אבער דאס איז נישט קיין פאליטיק, דאס איז די דאס איז די מציאות. כ'וויל אייך דערמאנען לשבח איינעם חשוב'ע תושבי קרית יואל. העסקן הנכבד החשוב רבי יעקב סופר. נישט לאנג צוריק האט ער באוויזן א קונץ, ער האט אדורכגעפירט טעפ פאר בני ישיבות, ווער ס'ווייסט וואס דאס מיינט, ער האט עס באוויזן, ס'האט אים געקאסט פינף יאר, פינף יאר האט ער געארבעט אויף דעם, און ער האט עס באוויזן אדורכצופירן. אלע ישיבות זענען נהנה פון דעם. ביי מיר געווען חיים דוד צוויבל, וואס ווייסט מיט אים, ער איז א גרויסע עסקן, ער איז געווען ביי מיר אין שטוב, איך האב אים געזאגט וואס גייט דא זיין, ער האט געוויסט די מעשה, וואס גייט דא זיין. כתוב נעמט רבי יעקב סופר, ער האט א גמרא קאפ, מיט א גמרא קאפ עט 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 מען עס ערלעדיגן. די מ איז געקומען אזא פלאן. כ'האב געוויסע זיך אראפגעזעצט מיט טאקע אייגענע זאכן. אין פאליטיק איז אזוי, די אסעמבלי זענען אין די האנט פון די דעמאקראטן, די סענאט איז חצי חצי, האלב דעמאקראטן האלב רעפאבליקאנער. איין איד אין בארא פארק, די סענעטער פון בארא פארק הייסט שמחה פעלדער. ער איז א דעמעקראט אדער ער שטימט מיט די רעפאבליקאנער? נע ער האט זיי געגעבן דעם ממשלה דארט זענען זיי א דאנק זיין שטימע זענען זיי די פארפאסונג דאס ווי געזאגט אים דארף מען נעמען. זיי אים פאלגן ווייל זייער ממשלה איז תלוי אין אים. זיך אנגערופן ר' אהרן וועלץ אין בארא פארק, מיט א בארא פארקער ברענג מיר דעם שמחה פעלדער. דאך חברה פארט זיך קיין אלבעני אין קיין ניו יארק, פארט ער פארט ער פארט ער זיך אדורך יעדעס יאר. קיצור געמאכט אן אפוינטמענט, אראפגעקומען, אראפ מיט יעקב סופר, אראפגעזעצט אויפן טיש ביי מיר ביי מיר אין שטוב, איך האב אים פארגעלייגט דעם פראבלעם, ער האט נישט געוויסט, טאקע נישט געוויסט. אז היאך הדברים מגיעים, איך האב אים אראפגעלייגט דעם ערנסטקייט פון די מצב. און וויאזוי ער יענקל זאל זאגן, יענקל האט אויס האט געמאכט א חשבון, וועט קומען סוף מארטש, אויף עיפריל איינס דארף זיין די בודזשעט אדורכגעגאנגען, און פארן גאווערנער גייט דאס אין לעבן, ס'איז זיין פרעסטיזש. געקומען די לעצטע מינוט, וויל זיך אויפשטעלן און נעמען די רעפאבליקאנער, איר לאזט נישט אדורך די בודזשעט. ס'וועט זיין א סוד, קיינער ווייסט עס נישט. און ס'וועט ווערן א מהומה, און מ'וועט זיך מוזן ברעכן. אזוי צו נעמען א סוד, דאס איז געווען אפשר אום חנוכה צייט, ווען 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 אונז האבן מיר אפגעשמועסט, נישט פונקטליך דעם טאג, כ'האב געשטאנען און געציטערט, ווייל ס'האט געדארפט ארויסצוקומען יעדן טאג האט געדארפט ארויסצוקומען די פארארדענונג פון די סטעיט עדיוקעישאן דעפארטמענט פאר די תלמוד תורה'ס וואס מען מוז לערנען און וואס צו זיין אויב נישט. כ'האב געשטאנען, כ'האב מורא יעדן טאג ס'איז אדורך, ברוך השם א טאג אדורך, יעדן טאג נאך נאך נישט ארויס נאך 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 נישט ארויסגעקומען, דער אייבערשטער האט געהאלפן עס האט זיך אפגעהאלטן, ווייל היינט ווייס איך שוין אביסל מער, זיי האבן זיך נישט געקענט אויסגלייכן אויפן אויף מען רופט עס אויף ענגליש די מעכאניזם וויאזוי ענפארסן דאס געזעץ. זיי האבן נישט געקענט נאך אויסגלייכן זיך וויאזוי מאכט מען דאס. ווער ווער זאל זיין אויף ענגליש די אווערסייט, ווער זאל ווער זאל זיין די פאליצאנט און ווער זאל זיין די שופט, זיי האבן געארבעט אויף דעם, ביי דעם האט עס געארבעט, כ'מיין כ'וויל נאר זאגן דעם ערנסטקייט פונעם מצב. דאנערשטאג זענען אידן געקומען וויסן איז געווען צוזאמגעקומען די אלע די רעפאבליקאנער באשליסן וואס מען האט איינגעטיילט אלע מוסדות ווי ס'גייט דארט, און ער האט זיך אויפגעשטעלט ער לאזט נישט דורכפירן דעם בודזשעט ביז מען נישט משנה דעם געזעץ פון חינוך פון די מוסדות החינוך. ס'איז געווארן א מהומה, א מהומה. מיר האבן געשטאנען אין פארבינדונג צו זעהן די אסעמבלי, מען האט מודיע געווען פאר די אסעמבלי וואס די סענאט פאדערט, און דארט האט מען זיך טאקע ארויפגעשטעלט, דארט אלע שקצים זענען דארט געווען, און זיי האבן געארבעט מיט אסעמבלי לייט נישט צו נאכצוגעבן. ס'איז געווארן א מלחמה כבידה, און מ'איז ארויס דאנערשטאג פארנאכט פון ציון. כ'האב געוויסט דעם ערנסטקייט וואס דא גייט פאר. און מ'מוז מעורר זיין קדושת חמות אויף די נאכט. און געזאגט דעם דעם חזק ואמץ, מען דארף זיך באקומען פרעשור אזוי די גאנצע די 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 סטעיט אוו ניו יארק. א גרויסע פרעשור, איין יחיד, איין מענטש. די גאווערנער האט זיך געזעהן מיט א פראבלעם, עס איז זיין זיין כבוד צו גרעידן, מען מוז עס ענדיגן. די גאווערנער האט אנגערופן די חמץ אין די נאכט, איינס אזייגער ביי די נאכט. בעטן אז ס'זאל זען די בודזשעט אדורכלאזן, ער זאגט ער נעמט עס אויף זיך אז ס'וועט מסדר זיין. אבער זאגט יעצט איז די אסעמבלי זיי זענען אויך הונגעריג צו ענדיגן, אבער נישט יעצט, נישט זיין, נישט זיין, נישט זיין יעצט, אז מ'וועט אפשטופן אויף א יאר, עס וועט האלטן מיט דעם און מיט דעם, מ'זאל זיך קענען מוותר זיין אויף געלט, אויף די חינוך פון די קינדער קען מען אונז נישט מוותר זיין. ס'מוז יעצט מוז מוז ערלעדיגט ווערן. איז א זייער א שווערע ערב יום טוב. די איד ר' שמחה פעלדער איז א איד א שומר תורה ומצוות. ער דארף אויך בודק חמץ זיין, דארף אויך פארברענען חמץ. ער איז געזעסן אין אלבעני. כ'האב גערעדט צו אים ערב יום טוב. כ'האב געזאגט א מעשה. אין סיגוט איז געווען ר' משה אריה פריינד, עס איז געהייסן ער איז געווען א רוסיש שתדלן. אמאל האט זיך געמאכט ער איז מקודש. האט עפעס יענעם האט עפעס ארעסטירט, עפעס געווען איד האט ארעסטירט אידן. און ער איז שוין ער איז שוין געווען געוואוינט, שוין געהאט פון זיינע קשרים. איז ארויף געגאנגען און האט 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 נישט לאנג גענומען און מען האט עס מסדר געווען, האט עס מאכט ער די מעשה איז ארויף געגאנגען ער איז מקודש און ער האט אנגעהויבן צו גיין איז האט זיך פארהאקט און ער איז אפגעזעסן נאך א שעה און נאך א שעה און נאך א שעה און ער איז זיי גערוקט אויף ווען ער איז ארויס געגאנגען פון דארט. מ'האט שוין נישט געקענט דאווענען, מ'האט שוין נישט געקענט גיין אין מקווה, מ'האט שוין נישט געקענט עסן קיין פירות המפסקת, מ'האט שוין נישט געקענט, עס איז ארויסגעקומען אז מ'איז אריינגעפאלן אין די מקדש אריין אזוי און אזוי, ער איז געווען זייער צובראכן. א איד, אן ערליכע איד גייט, ער קומט אריין אין קדש. פסח נאכן קדש איז אריינגעגאנגען צום זיידן צום ייטב לב. זיך אויסגערעדט. זיי אויסגערעדט. קדוש אזוי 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 איז קדוש אזוי געווען דארט. האט מען מיר געזאגט ווייטער געזאגט משה אריה זאגט אזוי. איך בין יא געווען אין מקווה. איך האב יא געדאווענט מנחה. איך האב יא געזאגט איך האב יא געגעסן פירות המפסקת. איך האב געזאגט א דרשה. אפשר טוישט מען זיך. אפשר טוישט מען זיך. דער רבי, איך דארף שוין נישט. דארף שוין נישט. און דעם דעם מעשה. איך ווייס אז א איד. די עתיד פון כלל ישראל איז יעצט. אלעס קען מען מסדר זיין א שליח, אלעס אלעס אלעס, דאס קען דאס קען א צווייטער קען דאס, א צווייטער קען דאס נישט טון. ס'האט זיך אפגעשפילט ביז ערב יום טוב ביינאכט ווען ער האט געמוזט אוועקפארן, ס'קומט שבת. איז איז אהיים געפארן, אפגעשמועסט זאגט בעל פה וואס מ'האט געקענט, די אפשטימונג איז שוין געווען ביי די נאכט, פסח אויף די נאכט. מ'האט בעל כרחך צו זיי משנה געווען דאס געזעץ, סיי אין סענעט און סיי אין אסעמבלי. דער גאווערנער פון יחידת כבוד האט זיך אויך געמישט, האט זיך אויך צוגעשטעלט, און אדורך געזעץ, לויטן נייעם געזעץ דארף מען לערנען גענוג מ'וועט לערנען פיר סאבדזשעקטס, די דארטן אדער גאווערנער האט מען געזאגט אדער די פיר די פיר מען יא לערנען. מ'רעדט נישט די פיר די פיר זאל די פיר זאל מען לערנען. ס'איז געמאכט געווארן ביי די נאכט ווען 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 מ'איז שוין נישט געשטאנען דארט האט אריינגעשמוגלט אפאר ווערטער וואס האבן מיר נישט געוואלט. אדער קענסט זאגן רובא דרובא, דאס אז מען האט משנה געווען דאס געזעץ, מען האט משנה שוין אויף נישט א יאר ארום, אויף אויף צייט צייט איז מיד. אלע מבינים וואס זיי טוען דא. ווייסן אז דאס געוואלדיגע זאך וואס וואס דא איז געשען פאר אלע תלמידי אלע תלמוד תורה קינדער בעבר האט מען יעדן טאג עובר געווען אויפן געזעץ און אז מען איז אמאל געגאנגען אין קאורט. ס'איז נישט געווען א וואס ענטפערט מען? ס'איז נישט געווען א טענה וואס צו זאגן אין קאורט ווען ס'איז קלאר שווארץ אויף ווייס א געזעץ. נישט געווען קיין ענטפער. היינט ברוך השם גאנץ אנדערש, גאנץ אנדערש. הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, מען דארף דאנקען און לויבן דעם הייליגן באשעפער, ס'איז געווען דעם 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 יום טוב פסח, איך האף נאך וואס זיך פארלייגן, יעצט שוין דא צייט, יעצט איז שוין דא צייט זיך פארלייגן, זען ווי מען דארף מאנען, זען. וואס נאך וואס מען דארף צו טון, האף בעזר שמו יתברך צו טון גוטע זאכן לטובת תלמידים ותלמוד תורה, לא ירעו ולא ישחיתו בכל דבר קדשי, און ווען מען זאגט די אלע נידריגע עלעמענטן האבן געהאט פסח ביינאכט מפלה. און אידישע קינדער האבן געהאט א גרויסע א גרויסע ישועה. ווען מען זאגט הלל, זאגט זיך היינט הלל יעדן טאג, דארף מען דאנקען און לויבן דעם הייליגן באשעפער אז ס'האט זיך אזוי אויסגעשטעלט דאס מציאות, דער אייבערשטער פירט די וועלט, באשאפט די רפואה פריער, אויסגעשטעלט די וועלט אז ס'זאל זיין חצי חצי, און ער איז דער מכריע, ממילא וועט ער האבן א כח און ער וועט מוזן, די בודזשעט וועט מען מוזן צושטעלן, די גאנצע די גאנצע דעם גאנצן מעשה אזוי האט זיך אהערגעשטעלט, דער אייבערשטער געפירט און פירט די וועלט אזוי, און מען האט עס אויסגענוצט לטובה, ממילא איז דא א געוואלדיגע הצלה. אין יום טוב פסח פאר טויזענטער, צענדליגע טויזענטער תינוקות של בית רבן, וואס זאל קיינער זאל נישט קענען ווייטער שטערן זיין חינוך. איך דאנק דעם באשעפער, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די זכיה, אני הקטן, צו האבן א חלק אין די אין די הצלה פאר די אלע אידישע קינדער. מצוה לפרסם אותה מצוה. וויל איך ארויסברענגען דעם ערשטן אונזער חשוב'ער עסקן פון קרית יואל רבי יעקב סופר, געפירט ווי א גענעראל א קומץ ליידער בהשכלה ובדעת. חיים דוד צוויבל וואס ער האט א ידיעה אין חצרות מלכים, פשוט פארגעבן די עצה אז איין מענטש איז דא ר' חיים אז ר' יעקב סופר וועט ער ער וועט עס ערלעדיגן, ביי דעם אליין אליין קומט אים יישר כח. ס'איז דא נאך א איד דעם שטארק שולדיג, ער איז א חסידיש אינגערמאן, ער הייסט ישעי' עסטרייכער. בארא פארק אינגערמאן איז געזעסן ערב יום טוב אין אלבעני ביי די אסעמבלי ביי די סענעטארן בלי לייעס זייער א זייער אן ערנסטע עסקן עס איז א געוואלדיגע חלק דא אין די אין די ואחרון וועל איך ארויסברענגען דעם דאנק פאר דעם ר' שמחה פעלדער. איך וויל זאגן דא אין בית מדרש בפני כל קהל ועדה, אשריך ר' שמחה וואס דו האסט זוכה געווען צו דעם אין די הצלה אין דיינע פעולות הטובות, אין נאמען פון הונדערט. הונדערט, מער ווי 100,000 קינדער, צו 200,000 קינדער. צונויפגעשטעלט דאס רבים בכל מדינת ניו יארק, זכות הרבים תלוי בך, די זכות פון דורות העתידים איז תלוי בך, איז דיין זכות, און אויף אים איז געזאגט געווארן יש קונה עולמו בשעה אחת, בשם כל קהילת הקודש אין גאנץ סטעיט אוו ניו יארק, די עלטערן פון די תלמידים מיט די תלמידים, זאגן מיר יישר כח ר' שמחה, אשרי לך ואשרי חלקך, אשריך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא. איך ווייס אז די בעלי מידיא האבן געהאט שווערע טענות קינדער און דאן מ'האט זיך מבזה געווען. איך וויל דיר זאגן ר' שמחה, די בזיון איז פאר דיר א גרויסע כבוד אין די אויגן פון אלע ערליכע אידן, ביסטו א גרויסע העלד און א מציל ומושיע. גאנץ כלל ישראל איז דיר דאנק פאר דיינע פעולות, מען ווינטשט דיר און פאר דיין משפחה אך טוב כל הימים, דער אייבערשטער זאל העלפן אחינו בני ישראל אין ענגלאנד זענען אין די זעלבע צרה, א גרויסע צרה אין ענגלאנד פאר די תלמוד תורה קינדער. א גרויסע צרה אין מאנטריאל, און אחינו בני ישראל תושבי ארצינו הקדושה, וואס ס'עמדו א סכנת פון גיוס בני ישיבות השם ירחם. דער אייבערשטער זאל מרבה זיין עצת הרשעים בכל מקום שהם, זאל נישט האבן קיין שליטה און א כח אויף אידישע קינדער. דער אייבערשטער זאל העלפן ימי אבותינו אין מצרים געלעגן נפלאות, זוכה זיין צו די גאולה שלימה, בביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.